Paraleipomeno 2, pene 29. Te haʻamaitaʻi o Hezekia, e te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa i te parau a te Atua. Tei te matahiti 25 o Hezekia ra i ariʻi ai ʻoia. 19 ōna matahiti i te ariʻiraʻa i Ierutarema. ʻO Abia te iʻoa o tōna metua vahine, e tamahine nā Zekaria. ʻUa rave ʻoia i te parau tiʻa i te aro o Iehova, i te mau mea atoʻa tā tōna tupuna tā Davida i rave ra. I te marama mātāmua, e te matahiti mātāmua o tōna ra hau, ʻua ʻiriti aʻera ʻoia i te mau ʻūputa o te fare o Iehova, e ʻua rave ihora i te vāhi ʻino. E putuputu maira te feiā tahuʻa e te mau ʻāti Levi, ʻua arataʻi maira i te vāhi ātea i te pae i te hitiʻa o te rā ra. E ʻua parau atura ia rātou: E faʻaroʻo mai nei iāʻu, e te mau ʻāti Levi ē. E haʻamoʻa ia ʻoutou, e haʻamoʻa hoʻi i te fare o te Atua o tō ʻoutou mau metua ʻo Iehova. E hōpoi ʻē hoʻi i te repo i roto i te vāhi moʻa nei. ʻUa hara hoʻi tō tātou mau metua, e ʻua rave i te parau ʻino i mua i te mata o tō tātou Atua ʻo Iehova. E ʻua faʻaruʻe rātou iāna. E ʻua fāriu ʻē tō rātou mata i te parahiraʻa o Iehova. E ʻua fāriu tō rātou tua iāna. ʻUa ʻōpani hoʻi rātou i te mau ʻūputa o te poretito, e ʻua tīnai i te mau rāmepa. E ʻaore aʻenei i tūtuʻi i te mea noʻanoʻa, e ʻaore hoʻi i hōpoi i te tūtia tāauahi i te vāhi moʻa, nā te Atua nō ʻĪteraʻera. I roʻohia mai ai Iuta e Ierutarema e te riri o Iehova. E ʻua tuʻu ʻoia ia rātou ʻia roʻohia e te ʻati, e ʻia maerehia, e ʻia tāhitohitohia, tā ʻoutou hoʻi e ʻite noa i tō ʻoutou mata na. Inaha, nō taua mau mea nei hoʻi i pohe ai tō tātou mau metua i te ʻoʻe, e tā tātou mau tamariʻi, e te mau tamāhine, e tā tātou mau vahine, tē vai tītī noa ra. E teie nei tē ʻōpua nei au, e faufaʻa tāʻu i te Atua o ʻĪteraʻera ia Iehova, ʻia faʻafāriu ʻē ʻoia i tōna riri ia tātou nei. E au mau tamariʻi ē, ʻeiaha ʻoutou e tōʻaruʻaru, ʻoutou tei haʻapaʻohia e Iehova ʻia tiʻa ʻoutou i mua iāna, ei tāvini nōna, ei rave i te tōroʻa i mua iāna, e ei tūtuʻi i te mea noʻanoʻa. ʻUa tiʻa maira te mau ʻāti Levi, ʻo Mahata a Amatai, e ʻo Ioera a Ataria, nō te mau tamariʻi ʻāti Tohata, e tō te mau tamariʻi a Merari, ʻo Titaia a Apati, e ʻo Ataria a Iaherere, e tō te ʻāti Teretona, ʻo Ioaia a Tima, e ʻo Etene a Ioara. E tō te mau tamariʻi a Eritafana, ʻo Timeri, e ʻo Ieiera. E tō te mau tamariʻi a Atafa, ʻo Tetaria, e ʻo Matania. E tō te mau tamariʻi a Hemana, ʻo Iehieraia, e ʻo Timei. E tō te mau tamariʻi a Ietutuna, e ʻo Temaia, e ʻo Utiera. ʻUa haʻaputuputu ihora rātou i tō rātou mau taeaʻe, e ʻua haʻamoʻa ia rātou. E ʻua haere mai tei parauhia mai e te ariʻi, i te parau a Iehova, ʻia mā te fare o Iehova. ʻUa haere atura te feiā tahuʻa i roto roa i te fare o Iehova, e pao mai i te repo ra. E ʻua rave mai i te repo i ʻitea ai e rātou i roto i te fare o Iehova, i roto i te aumoa i te fare o Iehova. ʻUa rave ihora te mau ʻāti Levi, e ʻua hōpoi i te pape ra o Titerona. I te mahana mātāmua, i te marama mātāmua tā rātou horoiraʻa, e tae aʻera i te 8 o te mahana, ʻua tae rātou i te poretito o te fare o Iehova. E ruʻi 8 aʻera hoʻi, mā atura te fare o Iehova, e tae aʻera i te mahana 16 i te marama 1 ra. ʻUa oti roa aʻera taua ʻohipa ra. ʻUa haere atura rātou i roto i te ariʻi ra ia Hetetia, e ʻua parau atura: ʻUa mā roa ia mātou te fare o Iehova, e te fata tūtia tāauahi, e te mau peu atoʻa ra, ʻo te ʻairaʻa māʻa e vaihohia ai te pane o te aro ra, e te mau peu atoʻa ra. E te mau mea atoʻa a te ariʻi ra ʻAhata i tōna ra hau, i haʻaviʻiviʻi i tāna hara ra, ʻua rave mātou e ʻua haʻamoʻa. E inaha, tei mua ia i te fata a Iehova. ʻUa tiʻa maira te ariʻi ra ʻo Hetetia i niʻa i te poʻipoʻi roa, e ʻua haʻaputu mai te feiā tāvana o te ʻoire. ʻUa haere atu ra i te fare o Iehova. E ʻua hōpoi maira rātou i nā puaʻatoro oni e hitu, e nā māmoe paʻe ra e hitu, e nā pinia māmoe e hitu, e nā puaʻa niho paʻe ra e hitu, ei tāraʻehara nō te fenua, e nō te vāhi moʻa, e nā Iuta. E ʻua faʻaue ʻoia i te feiā tahuʻa i te mau tamariʻi a ʻAʻarona, e hōpoi i taua mau mea ra i niʻa i te fata a Iehova. ʻUa pātia ihora rātou i te mau puaʻatoro oni, e ʻua fāriʻi maira te feiā tahuʻa i te toto. E ʻua pīpī i niʻa i te fata. E pohe atura te mau māmoe oni, ʻua pīpī i te toto i niʻa i te fata. E ʻua pātia hoʻi i te mau pinia māmoe, e ʻua pīpī i te toto i niʻa i te fata. ʻUa hōpoi maira rātou i te mau puaʻa niho paʻe ra ei tāraʻehara, i mua i te aro o te ariʻi, e te ʻāmuiraʻa atoʻa ra. E ʻua tuʻu ihora i tō rātou rima i niʻa iho. E ʻua pātia ihora te feiā tahuʻa, e ʻua hōpoi i te toto i niʻa i te fata, ei faʻafaʻaʻite nā ʻĪteraʻera atoʻa ra. ʻUa parau mai hoʻi te ariʻi ē, nā ʻĪteraʻera atoʻa te tūtia tāauahi, e te tāraʻehara atoʻa. ʻUa tuʻu ihora ʻoia i te ʻāti Revi i roto i te fare o Iehova mā te tumeparo, e te nāpara, e te tinura, i tei parauhia mai e Tāvita, e tā te hiʻo a te ariʻi ra tā Tata, e tā Natana perofeta. ʻO te huru ia o tā Iehova parau i tāna ra mau perofeta. ʻUa tiʻa noa maira te mau ʻāti Revi mā taua mau mea a Tāvita i faʻaʻotohia ra, e te mau tahuʻa mā te pū. ʻUa faʻaue atura Hetetia ia rātou e hōpoi i te tūtia tāauahi i niʻa i te fata. E tei te tāmataraʻa taua tūtia tāauahi ra i te hōpoi, ʻo taua hīmene a Iehova ra i te tāmata atoʻa ra, mā te mau pū atoʻa, e mā te mau mea i ʻimihia e te ariʻi o ʻĪteraʻera ra e Tāvita ei faʻaʻotoraʻa ra. ʻUa haʻamori atura taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e ʻua hīmene hoʻi te feiā hīmene, e ʻua ʻoto hoʻi te mau pū, e oti roa aʻera taua tūtia tāauahi ra. E oti aʻera taua mau mea i hōpoihia ra, ʻua piʻo ihora te ariʻi e te mau taʻata atoʻa i reira ra i raro, e ʻua haʻamori i te Atua. ʻUa faʻaue aʻera Hetetia ariʻi e te feiā raʻatira atoʻa i te mau ʻāti Revi, e hīmene ia Iehova i te hīmene a Tāvita, e tā ʻAtafa hiʻo ra. ʻUa hīmene ihora rātou mā te ʻoaʻoa, e ʻua piʻo ihora tō rātou upoʻo, ʻua haʻamori i te Atua. ʻUa parau atura Hetetia ia rātou nā ʻō atura: Tēnā na, ʻua haʻamoʻa ʻoutou ia ʻoutou iho nō Iehova. ʻA haʻafātata mai, e hōpoi mai hoʻi i te tūtia e te tūtia haʻamaitaʻi i roto i te fare o Iehova nei. ʻUa hōpoi maira taua ʻāmuiraʻa atoʻa ra i te tūtia e te tūtia haʻamaitaʻi. E te feiā i tiʻa te ʻāʻau ra, ʻua hōpoi ia i te tūtia tāauahi. E i te taiʻoraʻa i taua mau tūtia tāauahi i hōpoihia mai e te ʻāmuiraʻa atoʻa ra, e hitu ia ʻahuru i te puaʻatoro oni, 100 māmoe oni, e 200 i te pinia māmoe, ei tūtia tāauahi anaʻe taua mau mea ra nā Iehova. E te mau mea i haʻamoʻahia ra, e ono ia hānere i te puaʻatoro, e 3000 i te māmoe. E iti rā taua feiā tahuʻa ra, ʻaita atu ra e hope te mau tūtia tāauahi ʻia hohore. I tauturu mai ai te mau taeaʻe nō rātou, te mau ʻāti Revi, ia rātou. E oti aʻera taua ʻohipa ra, e ʻia oti hoʻi te tahi pae tahuʻa i te haʻamoʻa ia rātou. E tiʻa rahi hoʻi tō te ʻāʻau o te mau ʻāti Revi ʻia haʻamoʻa ia rātou i tō te feiā tahuʻa. ʻUa rahi roa hoʻi taua mau tūtia tāauahi ra, e te toʻahua nō te mau tūtia nō te maitaʻi ra, e te mau tūtia inu, nō te mau tūtia tāauahi atoʻa ra. Tiʻa aʻera te raveraʻa i te ʻohipa i te fare o Iehova. ʻOaʻoa roa aʻera Hetetia, e te mau taʻata atoʻa ra. I te mea i faʻatupu mai ai te Atua, e nā reira taua mau taʻata ra. ʻAore aʻera hoʻi e māhia taua raveraʻa ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.